Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan laeng asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo ngarod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Marilo iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan itinagan a Marilo. Nasinged nga aggayem dagiti naganak mi kini PJ. Idi payla ang ubing kami kano, nagsaritaan en dagiti naganak mi, ada kaminto ti pagasawaan da, no dumteng kami iti umno nga edad. Agingga abaro ken balasang kamin. Daytoy ti kanayon nga ibagbaga dagiti naganak mi. Nagbaliw lang ti sitwasyon, idi napan nagtrabaho ije Manila ni PJ ket nagbati akmet dito'y probinsya. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Marilo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Marilo, awagan mo't laang ni PJ. Anya? Siya ka babae ti umawag kan kwa na? Anya ko matidakas na ngay. Kababain na siya ti umawag kan kwa na. Ay na Marilo, nagtungtong kaming kadagiti naganak ni PJ. Ada kayo ti agkatuluyan. Idi pa'y laday ta, nanang. Ngam sa bali itan. Adun tinabaliwan. Anya ko matinabaliwan ngay. Di makkel kayo laeng may. Kan anya ko mati saan mo apangayatan kin ni PJ. Nalaeng, di adal, nasingpay. Kan amom ti family background na. Diyak amo, nanang. Narigat ngamin ngagpilit kayo no talaga asan na akayat. Anya, ay na Marilaw, di mo kunaan awaswasin yung ti relasyon nyo kin ni PJ. Relasyon? Ay nananang, awan relasyon mi. Da kayo ti mangipilpilit, amaadaan kami iti relasyon. PJ, ingka bisitahan ni Marilo. Kasangsangkot ko pa lang, Daddy. Nabanuga kiti biyahe. Ingkan bisitahan, takababay no maamuan dagiti naganak na simangpet ka. Ket di mo napan binisita. Okay, inak nga ro din. Gumatang ka iti kay kapasarabong ken kuan, ha? Kan kadagiti naganak na. When, Daddy? Simangpat kagayam. Kasangsangkot ko lang. Napuyat kami matidirabi. Nagjajaming kami kadagiti babarkada. Nabanugak, mat. Ipilit lang kami ni Daddy nga umayak diti balayo. Dagiti naganak ta talaga. PJ, nagbakasyon ka? When, Nana? Oh, Marilo, ingkay timplaan iti juice ni PJ. Wan, nanang. Ay nasi ka talaga anak ko. Apay abay-bay amto'y bisitam. Di mo magpakanan. Ay, anya ngay PJ, kumusta ka anak ko? Ay, gimapo ka. Pimbo daw ka pa. Ay na, bagbagay kanyo at talaga kin ni Marilo. Wanya PJ, kumusta dagiti naganak ni Marilo? Nakaradkad damat, Daddy. Anas ka na nakaradkad da. Dandani kayo nagkasar kini Marilo. Anya? Daddy, awan pa ornong ko.
Da kamin kini mamim ti makamo. Nagsarita kamin kadagiti naganak ni Marilo. Anya? Oh, apa kasla nakigtot ka? Daddy. Awan pa iti panunot mi ka ni Marilo tagkasar. PJ, kayat min ti maaddaan iti apo. Hello, PJ? Mabalik ka din ang sarita ta. Agsarsarita tan dito yung cellphone Nas ka na personal. Napatag-unay ti ibagakan ka. Sige, sa dino ti pagkitaan ta. Ada problema ta. Anya data? Saan ka di pa yung ibagakan ka dagiti naganak mo? Ti anya? Pagkasarandatan. Anya? Isuda ka no ti makamo nga gastos. Saan ang mabalin ang mapasamak data? Talaga saan na mabalit? Iti panagkunak. Naskan nga ibagatan iti naganak ta. Nga awan rik nata iti tunggal maysa. Sigati mo na amang ibaga. Ibagakon kan ka tipod no. Addan boyfriend ko. Adamot ang girlfriend ko. Gayem laang ti pangibilbilanga kan ka. Kastakmot kan ka, Marilo. Sikati mo na amang ipod no kadakwada. Sikan Amok nga iti kanito nga naipod no munday ta. Agtong-tong tumot lang dagiti naganak ta. Babe, sikati kang runaan abisitak iti panagkasangay ko. Isuanas kan nga umay ka, ha? Saan ka na mabutang amang yamamukan niya kadagiti naganak mo? Apay ko maamabutangag. Diya kamukan ka. Tadinak mat kayat apo masyari di balayo. Nasaritak matankan ka no apay. Wen, gapo kini PJ, nga ipilit dagiti naganak mo ang mga sawakin ka. Panawanan. Tapno maamuan dagiti dadakkel ko. Nga awan panagayat ko kani PJ. Sige. Nakasagana akon amakiam-am mo kadagiti naganak mo. Marilo, asino jay bisitam alalaki? Nanang. Apay adi mo inimbitaran ni PJ. Dagiti dadakkel na. Apay nga awanda. Awanan ni PJ. Adan iti Manila. Asino jay bisitam alalaki? Nanang, relax. Gayem ko ni James. Anya? Boyfriend ko. Ay saan? Saan ang mabalinday ta, Marilo? Nanang. Pagawidom day ta lalaki. Saan arumbeng nga da dito'y balay day ta tao? Oh, babe. Apa adi ka makaid na? Naskan nga agawid kan, James. Anya? Tapay. Adda ka di dakas ngay naramid ko. Saan ang magustuhan dagiti parents ko nga adda ka ditoy? Anya? Agawid kan. Ang mga numahibla dinanang ko adi na oras. Okay. Agawid ako. Babe, I love you. Happy birthday. O sige, ingkan. Kasano anay turod mo alukon ni PJ? Saan ko alinuko, nanang? Awan relasyon mi. Iso ang mabalin ko lat ti makiayan ayat iti sabali. Di na kami ibabain, Marilaw. Isagsaga namin ti kasaryokin ni PJ. Saan kami nga umanugot iti dayta, nanang? Anya? No ipilit yo. Nasaysaya at laangan apumanaw akon. Oh, abalayan. Nagadumanen nga awit mo anateng. Adan sapay manok. Wana balayan. Taraken ken mula nila kay ko dagita. Kasta ka di. Abalayan. Dispensaran nyo no saan kami ang nakapasyar kini Mrs. Koy Jimbalayo. Simro nga minti sakit na. Ay, mawatak abalayan. Ken nakaumayak. Tadda na patag nga ibagak. Anya day ta abalayan. Abalayan. Saan tayo ang mabalin nga ipilit nga agasawa da PJ kan Marilo? Taapay mat abalayan. Saan damot gayam nga agayan ayat? Nagkuna. Ni Marilo, inamin na kanya nga da boyfriend na. Anya? Katpatyak nga damot girlfriend ni PJ. Saan ang mabalin nga ipilit tayo ti kayat tayo abalayan? Abalayan.
Saan amatungpal di arapaap tayo nga agasawa dagiti anak tayo. Lorraine, apay nga in-delete mo ti amin na contact number dito sa cellphone ko. Apay kumadyak i-delete. Puro babae dagita katetext mo. Anya? Kasanon di number ti boss mi? Dagiti ka trabaho. Ay, awan bibiyang ko. Lorraine, saan anasayat dito nga aramidam? Kat, anya ti aramidam? Naibagak mo kan ka. Saan ka mabalin ang makitext-mate ka dagiti babae? Nanang, sumurag ako ni iti trabaho. Nagsarita kamin kin ni Abalayan. Anya? Imbaga, kasaan mi amabalin apilitan nga aginayat kayo kin ni PJ. Nasaya at matno kasta. Agyaman ha, tanaawatan nyo ti amin. Wan, anak ko. Respetuan mi, tirik nayo kin ni PJ. Hello, PJ? Kumusta, Marilo? Okay lang, Matt. Puro trabaho. O, katsi ka. Kumusta ka? Adamanin, LQ mi ka ni Lorraine. Apay nga eh. Kanayon samat daytan. Uwan nga ron. Inino ta na mamamwak ti podno nga ugali ni Lorraine. Kunak man no kunam ang naragsak kayo ado, ha? Idi damo. Aklunod ka naragsak kami. Ngam bayad ako may bayag. Kanayo na ti panagapa mi. Una yan ti kasta. Busy kan saman. Saan, Matt? Pasensya ka na. Depresak lang amin. Kapoy di pa nagsinsin nung pat mi ka ni Lorraine. Pasensya ka na nadisturbo ka. Okay lang. Si Kamat. What are friends for? Sino day ti Marilo a kinasaritam? Agasem? May sa oras kayo ang nagtelebabad? Gayam ko ni Marilo. Best friend ko. Jack mamati. Amin ka dilangan kat pagimunam. Awan ka din di pa nagtalag mo kanyak. Awan! Apay ko mga agtalagakan ka? Katamok mataluklukwan naklaang? O anya, naumakan kanyak? Ibagam laang no naumakan. Siya ko na mismo ti makiwin naswaskan ka. Happy anniversary, babe. Happy anniversary to. I love you. Marilo. Oh, apay analiday ka ita. Anya tinapasamak. Saan na nakabalan ti konsensyak daytoy? Anya? Naskan ama-amuamon ti kinapod na. Anya kinapod na dayta? Addan pamilyak. Anya? Ngam nabayagan na saan kami nagkikita eh. Awanan komunikasyon mi kini Mitch. Lino ko naklagayam. Saan kami na nagsinublian kini Mitch? Tas sikati ay ayatak ita. Sikati kayat ko. Iso na lang. Tamasapul asustentuak dagiti talungan nakmi. Numabalin. Kayat ko sikati agbalin nga inada. Anya? Marilo, nabayagan na kayat kong ipudno da ito'y kan ka. Tumaytay mi nga klaeng. PJ, nasaya at nagbakasyon ka. Wan, Daddy. Nabayag mo ta sana ka nakahawid. Kumusta nga ta ni Marilo? Nabayag mo ta na jak nakita dagiti naganak ni Marilo. Saan da mo ta na pumaspasyar dito'y balay? Mapan kun sa sarungkaran ah. Kumusta di kayan ayat mo? Daddy, awan kaming kin ni Lorraine. Siya akong tinang i-break. Tadyak kaya ito ugali na. Kahit apay ako nam, apasyaram ni Marilo. Awan, Daddy. Kailiw ko lang ti best friend ko. Imbag man ta nakapasyar ka manen. Oh, kasla di na kaya't ang makita. Awan imbagbagak akasta. Marilo, kailiw ka ngamin. Anya?
Huwag gayam. Kumusta ni... Anyay tayong tinagan jay boyfriend mo ako na? James. Huwag gayam. Kumusta kayo? Ay, awan kamin. Adaan mo't gayam iti pamilya. Isa awin aswas konti relasyon mi. Kasta ka di? Amom ka niya, break kami matan ka ni Lorraine. Kat, panagkunak Marilo. Talagang sa adata, dagkagasat. Adan relasyon mi kini PJ, ket makunak anaragsak kami. Tam amumin titunggal maysa. Naragsak mayat dagiti naganak mi, tanatungpal ti arapaapda. Alakastan, Mr. Lonely, ket agyaman nakiting kay panangidrama, dito'y pakasarita. To'y pagayam mo, Marilo. Agyaman kami matpagayam a Marilo, iti ingka panangipatulod, iti pakasaritaam. Ket kablaawan kayo kini PJ, tanaragsak itan ti relasyon nyo. Tay kunada nga ruden, itinagan ni Ayat. Nuda kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Uray anya pa iti mapaspasamak, iturong tumutla ang nigasat ti amin, iti umno apanawen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Marilo, iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kinitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.